Аварагасул заман, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хадурги гъо руччаби уна гъазаваталде. Ва ругъун бугесул ругъун бухьизе, лъим бокьасе лъим кьезе. Гьанже гъо бакӀалда цо гӀаданалда рагӀул буго жиндир вацгӀал холев, гьаракь рагӀулеб буго. Гъо холев вацгӀал рагӀан мехалъ, лъимила абулеб, векерун лъим кьолеб буго гъосул. Гъо бакӀалда гъосде аскӀов щвараб мехалъ, аскӀоса рагӀана цоги холесул угьин. Гьас бицунила гъосухъе кьейилан, холев чияс бицунеб буго, дов цогидасухъе кьейилан айилан. Гьаб маргьаб гуро, хириял вацал, гьаб кьучӀаб, ккараб, гъазаватал букӀараб жо. Дов цояс аскӀов щвараб мехалъ цоги рагӀанила гьаракь, лъабабилеб доба доб рахъасан холев чиясул. Гьас бицанила, асда жеги лъалеб гьечӀо, дов цояс жиндихъ витӀун вугицин. Ас бицунеб буго, вала, дов чиясухъ кьейилан. Диналъул вац тӀаса вищун холеб гӀужалъулъгицин. Гьанже дов цояс аскӀове ай щун яхъиладе гьагъав чи хун ватанила. Нахъе юссун ячӀулде гьав цояв хун ватанила. ТӀоцевес гьечӀеб мехалъ гъов цоявги хун ватанила. Гьаб жо буго, хириял диналъул вацал, бусурбабазул букӀараб хӀакъикъияб иман, букӀараб хасият, гӀамал хьвадизабулеб. Нилъераб бугоги цӀадиралъе гьабги лъе, хириял диналъул вацал. Зобал ракьалазулги цо хӀуру гороялъулги гӀадаб мисал букӀизе буго, нилъеца гьабулеб гъолда данде.